Hangtod dito sa Inabanga proper. Oh, Sumpay ko na, basta kanta lang. May kikog memory. may memory bitaw. Oh, sa to? May lagong nga mitongtong sa ilong ni Mao Zedong kana. May gala kining kanta ha, mahumananig din ako ginhawa. Okay, go! May lagong nga mitungtong sa ilong ni Masitong. May lagong nga mitungtong sa ilong ni Masitong. May lagong nga mitungtong sa ilong ni Masitong. Very simple. Simple kay title pa man. Oy nanay sumpay oy. Unsa man? Kani. May manok nga nanuhak. Isumpay na. Oh, may manok ka nanuhak sa lagong nga mitungtong sa ilong ni Masitong. May manok ka nanuhak sa lagong nga mitungtong sa ilong ni Masitong. May manok ka nanuhak sa lagong nga mitungtong sa ilong ni Masitong. Sumpay pa. Sumpay kay. Mo pa may pagsugod. Di kini napanay sumpay ha. Unsa man? Okay ni. May iro nga namaak. Isumpay na. Ah, kasayon. Sayon. May iro nga namahak sa manok ka nagtuhak sa lagong nga mitungtong sa ilong ni Masitong. May iro nga namahak sa manok ka nagtuhak sa lagong nga mitungtong sa ilong ni Masitong. May iro nga namahak sa manok ka nagtuhak sa lagong nga mitungtong sa ilong ni Masitong. Sumpay pa. Sumpay gida. Kini. May baboy nga mihabhab. Isumpay na. Oh, may baboy nga may habab sa ilong nga namahak sa manok ka nagtuhak sa lagong nga mitungtong sa ilong ni Masitong. May baboy nga may habab sa ilong nga namahak sa manok ka nagtuhak sa lagong nga mitungtong sa ilong ni Masitong. May baboy nga may habab sa ilong nga namahak sa manok ka nagtuhak sa lagong nga mitungtong sa ilong ni Masitong. Pone! Yapon. Kini. May baktin nga miiwik. Isumpay na. Sumpay gyapon. May baktin nga may iwik sa baboy nga may habab sa ilong nga namahak sa manok nga nagtuhak sa lagong nga mitungtong sa ilong ni Masitong. May baktin nga may iwik sa baboy nga may habab sa ilong nga namahak sa manok nga nagtuhak sa lagong nga mitungtong sa ilong ni Masitong. May baktin nga may iwik sa baboy nga may habab sa ilong nga namahak sa manok nga nagtuhak sa lagong nga mitungtong sa ilong ni Masitong. Unsa pa? Ayun yapon. Kini. May kwaknet nga namahit. Isumpay na. Sumpay ko na! May kwak nito na mahit sa bakting nga may iwik sa baboy nga may habab sa ilong nga namahak sa manok nga nagtuhak sa lagong nga mitungtong sa ilong ni Masitong. May kwak nito na mahit sa bakting nga may iwik sa baboy nga may habab sa ilong nga namahak sa manok nga nagtuhak sa lagong nga mitungtong sa ilong ni Masitong. May kwak nito na mahit sa bakting nga may iwik sa baboy nga may habab sa ilong nga namahak sa manok nga nagtuhak sa lagong nga mitungtong sa ilong ni Masitong. Unsa pa? Ayan yapon. Kini. Unsa man? Gipusil sa pulis. Isumpay na. Oh, gipusil sa pulis sa wag nga namahit sa bagting nga may iwik sa baboy nga may habab sa ilong nga namaak sa manok nga nagtuhak sa lagong nga may tungtong sa ilong ni Masitong. Gipusil sa pulis sa wag nga bagting nga may iwik sa baboy nga may habab sa ilong nga namaak sa manok nga nagtuhak sa lagong nga may tungtong sa ilong ni Masitong. Gipusil sa pulis sa wag nga namahit sa bagting nga may iwik sa baboy nga may habab sa ilong nga namaak sa manok nga nagtuhak sa lagong nga may tungtong sa ilong ni Masitong. Unsa pa? Ha? Kini. Unsa man? Nasuko si kapitan. Isumpay na. Kinsa? Nasuko si kapitan. Isumpay na. Is Kapitan Rick, sultian di ka di na ka mamusuko. Suko siya oy. Ngano man? Dako kuno kay kagkaon. Ningo si anak ni Kapitan Rick nga. Clean, gumagsyo, balik dito kaon, dabay daghang sipod. Kanas kuling ay napakana. Opil ko kin. Ingon ka na suko. Wala ni ingon si kapitan ko. Ling, masuko jud ko ling ay nig-uli nyo sa ugma di ka magdag 2 kilong saang. Saan? Kadot kan imong ipon? Sabad ni. Unsaon ni ko? Unsaon man lang nako? Kuan na lang, nalipay si kapitan kana. Sumpay. Oh. Oh, nalipay si kapitan nga gipusit sa pulis sa bakting nga mahit sa bakting nga may iwik sa baboy nga may habab sa ilong nga namahak sa manok nga nagtuhak sa lagong nga mitungtong sa ilong ni Masitong. Nalipay si kapitan nga gipusit sa pulis sa bakting nga mahit sa bakting nga may iwik sa baboy nga may habab sa ilong nga namahak sa manok nga nagtuhak sa lagong nga mitungtong sa ilong ni Masitong. Nalipay si kapitan nga gipusit sa pulis sa bakting nga mahit sa bakting nga may iwik sa baboy nga may habab sa ilong nga namahak sa manok nga nagtuhak sa lagong nga mitungtong sa ilong ni Masitong. Sapa? Adi na koy kay kapoy. Unsa? Di na ko kay kapoy. Oh, di na ko kay kapoy nga nalipay sa kapitan. Nakoy kapoy. Sumpay hinuon. Ikay kamandan, ikay gabuyan. Di na ko kay kapoy. Sabar ay. Sumpay nunin mo. Ang mga ni, mga tatakaraan yapon. Karaan. Okay, Sige. Gikas bata, hantos ka mga tiguang. Okay. Oh, para ilatanan. Alright.
Ayaw pangihi, ayaw pangihi. Kay na ay nagalili. Itaw ng pingi. Kanang mahalin yung buhi. Mga tanak ko ni Muling. Mm. Asay limpyo nga ihi. Ihis babae, ihis lalaki. Limpyo ang ihis mga lalaki. Sayop ka. Ang limpyo nga ihi sa mga babae. Pakpak mga babae! Oh, kita? Ang wa na makpak, guilty. Oy, limpyo ang ihis mga lalaki. Pakpak mga lalaki! Oh. Tete pa sa. Nganong nakaingon kang limpyo ang ihis mga lalaki? Ang kay ang ihis sa mga lalaki sa gripo nag-agi. Ang sa babae di ay. Sa kanal. Sa in English pa. Irrigation. Ayaw pangihi. Kay na ay nagalili. Itaw ng pingi. Kanang mahalin yung buhi. Haling. Kinsay una mangihi. Siyempre, ang mga dalaga, ladies first. Ano Ladies first. Ayaw papatagag in English. Mauwaw ta. Mawo. Wrong pronunciation. Sabi da, nganong wrong position man na? Wrong posisyon. Dili na ladies first. Ang saktong pag-pronounce na ladies first. Sabi da, nganong ma-fires man na? Ang tanang giingon mo ng first o sa may letter vowel sa to nga. Liter ay. Letter I. Oh. Kung first. Ay man ka. Ay. O first. Beto kay kuno ko prueba na be. Prueba. Oh. Kung sa may in English lang suga. Light. Oh, mingon day ka late. Kaya gay la late. So okay lang late oy. Ni-reflect pang late. Kung sa may opposite sa bogo, Bright. oh, mingon day ka bread. Ka bread ka? Biogo ni ka biogo. Kana kay ay man na di na first, kundi ladies Fires. oh, mga dalaga. Kung ang dalaga na gani mangi. Dugem na mahuman. Taas ka nagihi ang daga. Anong taas man? Siyempre, gamay pa magbuslot, dugay na horot. Mahadlo kung dunay manglili. Madlog lang na maglili. Kay inighuman nila og pungko. Bago sa sulay na ko magpungko. Simuton kung di babaho. Ayaw pangihi. Kay na ay nagalili. Ito ng pingi. Kanang mahalin yung buhi. Kisay sunod. Aritas mga ulitaw. Ulitaw na saan? Ah. Magonsang ulitaw mangihi. Kon ulitaw na gani. Oh, wow, gumana. Siyempre basta na yung mawagi, mauwaw mo naman, mukuyo sa yun. Naglabay, tindog, pabalik mo ba? Yan. Bisag asa, walay gipili. Oh, ulitaw, gina sa kasa. Iniguman nilag pangihi. Ako sa magumag pangihi. Yugyugon aron matite. Ayaw pangihi. Kaya na ay nagalili. Ito ng pingi. Kanang mahalin yung buhi. Magpalahi na sa ka. Ah, Aritas mga gitawag og third sex. third six. Kanang ikatulong round. Dili oy. Sandali. Kana bang LGBT? LGBT kanang lami gihapon bisag tiguang. Ay dili oy. Unsa di ay? Kana bang mga? Wow, lakinon. Tumboy. Tumboy. O kana. Nako. Okay. Kun mangihi na gani ang tumboy. O magsika. Magpangita asa ang tumoy. Pero di ka mao mangihi nga magtindog. Kung nga sila kamamang magtindog. Kay way bukog nga mahiog-yog. Ayaw pangihi. Kaya na ay nagalili. Ito na pingi. Kanang mahalin yung buhi. Diyan sunod. Haritas mga bading, mga bayot. Ay, wag ko sa mga bayot mangihi. Ay sa kadiyot din ha. Ha? Ay sa kadiyot. Nga naman. Iwahing sa nakakumbang kay matusok sa akong mata. Kung ang bayot na gani, mangihi. Maggiwang-giwang, magkipi-kipi. Kay maghubad pa man sa pisi. Asa man, nagihigot sa iyang buhi. Ayaw pangihi. Kay na ay nagalili. Ito na pingi. Kanang mahalin yung buhi. Magpalahi na sa ta. Asam da? Ay, tanaw na ko, nangatawa pang mananay. Abi nag-exempted